ding. 20 chan ma ni ve leu. Kasei ding in. Adan tah chu, kalungboi nei sot ta. Hichu, ken, kasei phat le tu hi, hung sao ji a. Ahi chu, hi experience in kihou hitan tin. Tua hi kut pa hi na kasei jo chu hi, pastor hon seitan tin chu ken lang kan sei lou ding. Kut pa hina hi kut hi ipi tina ham. Iti ken mancha ham, hoiya hung pon ham. Chaga kut iti hung so lou ham, ti ho hi. Kihon kan sei u hin ken. Acha chu apol a kan pi a hi chun, hiche hi, athu hi, hiche hi mo mo in kati. Eimi kum khat sunga hi aloupi hi ni aum in, hun khat aum in, kut khat aum in. Hun kiti hi chapchar lai tah le kibol ahi. Chapchar kut ati hin, chule Thalkhavang kut ahin, chule Khorou koi kiti, Khorou kut kiti, hiche ho jong hi kibol soh kei ahi. Chikim group mai bonchauva. Ken kan sei nom chu. Hun nei phat teng le hin, KSA ho, khat, Joibon ho khun. Acha than uvin tin, he bang lou, pe a sa khu, akoi diu, ala ha thi diu, hata a ane diu. Agu jouse chu pang lou hela, asunga koi kit ding, Joibon ho koi ding. Nikhat ni masa nia hi, boyal ding ahi, boyal ding. Koi ta ta ko lou ko. Ani ni ni le hin, nupi ho hin, vaichon kihon uvin tin, phat thum, phat li chang, kul ne va koi ahin. Alho diu, achi lai tah chu koi diu. Teng le, hiche chu haosa te na kipu ding, hiche chu lou pa lamkai, lou lai pa lamkai na lou ho ne ding, ko su ho ne su kai ding ahi. Hiche chu hun khat, hun akiti ne. Kai sei pa pu pa hi le, chang ong sen. Chang a masang ahi. Eiho hiche langa harvest festival te kibang chen ahi na ahi. Hiche in siu ma hin, itin kiman ham. Hiche hi chang at masanga, chang mong san na le kibol ahi. Mi nom le ta kibol ahi. Akibol in hiche hi ipi tam nupi ho in, gamla a che uvin, motna la uvin, thiamna la uvin, hiche chu phatecha, aphong nem kei uvin. Ina chu, chaman le, chule buhung, ani a achom chom a kisu ding, kiteng nau deh ding hiche chu, kichoh hal deh ding ani hana chu, tale, motna le thiamna chu, phatecha kijel in, ina tum tum ta hung kijel in tin, dan bel in tiu, tulai a hi kahan bel ding kita le. Hiche chu, dan bel kiti a phatecha kibol in tin. Ati um lou pen, ati anoi langa mun ka kibang song tin, ta chan kihon pen. Amen se phat ding le, kison han tin, kikoi um in tin. Hiche chu, nupi ho hin, nen so na nupi ho hin. Iya tha ka tin le ti chala ro ka chu koi tin. Rang se te ka pang unau ko lai le han le ta. Ni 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 kibol e ni. Ale, hiche chu, kut ju kiti jong chu, lha thum lha li le chang an bol u ahi, ne, te a, hiche chu, atui dan chu kidang ahi. Hiche chu, kut ju chu toh, tuchi chu toh, chang a chu, haosa te le kipu kit in tin. Hiche chu an bol phat teng le hin, tulai pa lou upa, khosung upa tin tin amaho hin, committee leng in tin hin, mun na nupi ho ta ha, ta nga tu. Keiho ho chu in 30 kahi uvin. Hiche lai le keiho hin ching na hi, kholim ta kaning te. Keiho ho mo mo. Ale ta chu rupo ta na ban ban ta hin te ta. Tulai pa, tulai ho upa. Hiche ne ho ni a pi pen he, a do. Khat. Achi pen ang, tui pen ta he tin phongdoh in tin ta le. Chang ha jong chu, hiche tia ho, tui pen in tin phongdoh he ta. Chuphat teng le, lom upa pa hin, tulai pa pa hin. Hindi pao hin sang be ta. Roksikang, Gimkhoyang, Kolama. Hibibim choi. Roksikang min hon te te hi khana, India ka sei chu, na to dinga, in charge kipe pa Gimkhoyang hin, ana to hi, hibibim choi ta sap ngai ni. Bonchauvin, kut chibai. Midang ho chu thu asei kon in, na kipahcha in, na kijoy sangin. Kasei kon a hi tol tah kihou ve ahi. Kasei ding jouse mai mang del ta. Ipi kan sei dam. Ipi jong le, tuni ahi jeh in, kipa um lheh jeng in, tuni i lamkai pu hi, anytime and any question answer thei. Lamkai. Master of Ceremony ahi kan hi, Lopu Jal in jong kipa thu kan sei, chule nabonchauva jong, Pakai Pathen min in, ibonchauva kimuto louna, kimuto khahna lou muna, ikimuto uva, damsel a, kut iman thei jeh uvin, kipa thu kan sei nahi, chule lamkai ho in, gelphat lou hela jong, keima phat hin pe jeh uvin, lamkai ho, tuchung program committee ho chunga jong, kipa thu kan sei masa nahi. Tuin 1 to 3 to 16 chan sim kadiu te. Mi khat pen in khat a hin pan uvin lang, hin sim te diu. Pana. Li. Abana, abana, nga, gup, sagi, get, ko. Hin sei lai ho 16 chan. Jata. Amani. Pana la. 13, koi am. 14 ma. 15, koi am. Tua sei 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 jong ding kati. Tua number sei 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 jong ding. Kipa umin, the first kut. First kut akiman nia chu mi 16, tua tah kipa. Mi 16, min khat iman u ahi. Mi 16 chu tunin mi ijat tah uva, touna 120 akido ahi, ido uvin, Pathen thangvah uvin. Ipi koi a jong akiman tia le, 2003 a Kuki International Forum. Doctor Seikam tena, Pu Seikam tena ana kihouna dungjuiya chu. Ana kimang a, Houston, Texas a ana kimang ahi. Hiche ma chun, Doctor Thien Haokip le insung mite, chule, keiho insung mi le, Doctor Lunkhou, Manipur a pat. Chule, Doctor Tekinpao, Washington DC a pat. Hichun, kana mang khom uvin, chule, a host u ahile, Doctor Thonglun. Tunin, nam khulang in, khulang ahin, nei tani sei ti. Mi ijat chun, kut ana kimang a, hichu 2004 ahi, abanin 2005 in, Maryland, Washington DC a, Pu Paulin le insung mite, host abol in, hilai a pat in, akitou thei chan kana kitou lou. Top kana kathip thei diu ham sei ka bia. Alright. Ani kimang in, chua chun, Pu Doctor T. Lunkim, kut pa ana hi in, hichu chun nomtah in ani kimang in. Hiche lai a chun, kana bol u khat chu ipi ham tia ahile, chapang jouse, tua James Gogo, chule Lalboi te u chu ho, chule tua DC a Pu Paulin chate ho. Aboncha hin, Reverend Doctor T. Lunkim in, chapang ho hi, taona ana manpi a. Taona ana manpi bana chu, khonung chan geiya jong, nampi Pathen in phatthei bohna dinga, maicham ana kisem. Na. Hichun ama taona ga chule, iboncha a itaona ga, ipi le ipu te ho taona ga chun, tuna mi ijat. Simjou lou sen, simjou lou ijat ana nei peh u ahi. Pathen thangvah in ahi. Chule, tunia kasei nom, minute 3 eipeh ahi, minute khat chesa. Minute 1 hi geldoh dinga kadei. Tunin Kuki Inpi USA 2009 a pat in ikivaihom uvin. Hiche masanga chu kut ana kiman lona abul chu Kuki International Forum a kivaihom ahi. Hichun tuni hin lamkai masa, Reverend Doctor Haokip ahi, chule Doctor Nehginpao ahin, Pu Nehginpao hi Covid hin agalkai lou tapon, hichu tuni hin lamkai masa, ama lhubua hi ijat khat hi ana kiche, chujongle Mizoram a boina hihen lang, chule Manipur gam a boina hijongle, Doctor Haokam le Doctor Nehginpao hi inam sum a dinga sum thei kagel pon. Doctor Haokam hi adam nalai jin, Pathen na tah in. Ahin, Pu Nehginpao hi ilou vang thei tapon, hichu lungset tah in, ama geldohna le, ama jana chule, nampi dinga jong, ijat khat, world gam sunga hin, chule Asia pumpi a hin, thinglhang mite dinga lekha jih ho, article ho, tuni chan geiya ama lungsun lou le kimlhun ahi. Hichun ama geldohna in, aman chapa ni adalha in, aneipi toh, ama geldohna in, khatvei minute khat ding utin, geldohna nei utin, kipa. Bonchan ding utin. Lamkai lui, lamkai masa, igeldohna, jana neina in, Pu Nehginpao, Kuki International Forum lamkai ana hi chule kut jong, itile, panla khom thei ding ham tia geldoh, hin geldoh a hin tu su, tunia um talou, ama geldohna in, minute khat silence. Tou taute. Kipa. Kut hi iman dan u hi lam chom cheh in imang uvin, hijongle apipen a hi nam lam thu hihen lang, chule houbung lam thu hijongle in sei tauvin. Ken tunia akisei lou lai tah khat kabe nom chu ipi ham tia ahile, kut mangkhom ho, kut mangkhom thei kiti ho hi, eiho hi houdan chom chom chule Pathen houna dan chom chom, ahilouleh denomination chom chom hi mi a kona adapt ibol u ahi. Ahinla tunia ingainau le i culture pau kipa hi Pathen a kona amaho chengse hi nam khat ahiuve, akhettohna diu chi khat ahiuve tina pa chu Pathen in eipeh u ahi. I Pathen hou sanga masa jo ahi. Hijeh chun tuni hin kidong leu hen, denomination chom chom a kona hung um diu ahi, chule houdan chom chom a kona um diu ahi. Ahinla kut ikiti le tuni ilam khom thei ahi. Hiche chu chengse chu, hiche te, hiche te tia min a boi louva nam khat ahi. Amen. Hijeh chun tuni hin kaseidoh nom pen chu ipi ham tile, iseidoh nom pen chu thi ni man ni le kisuldan ti hi igelkhom pen diuva kagel. Ipi ham tile, America gam a hi ichenna gam u, ipenna gam u, inu ipa, iji icha hen lang, chujongle idong ngai cha hen lang hijongle, in dalhah uva luigal lam a khosa hi. Khosa a chalai cheng hita jeh uvin, kisuldan, ipu ipa ten, itobang emergency aum teng le, itoh kho le jongle, chi a dalha a del ma chu kisuldan kiti. Chule, beidong ni le, ilai jong, tunia ikiloi khom hi hoitah tah a eima von toh, idei pen pen von toh, ikivon uva, ilam khom u hi anom e. Na. Ahi, iseidoh nom chu ipi ham tile, tuhin, America gam sunga ihung chen talou hin, eiho lah a hin, thise thu inei. Khatna chu, ama la hung dinga simna ahipoi. Namkhomang ahi, Houston, Texas a thi in. Ikisuldan uvin e. Sum le pai tung uvin, avui lemna jong phatechan in kapang uvin ahi. Tulsa chule state chom chom a. Na. Chule abanin, Lenminthang, Tulsa a hung thi kit in, hiti ma chun ibol thei chan ibol uvin, toh thei chan itoh uvin, tha le jung hihen lang, taona hihen lang hijongle, kilom tah in ivui lha kit in ahi. Chule, abanin tukum in, vangset umtah in, sopi u Thathang, Peter Thang, ama jong Pennsylvania a hung thi in, hiche lai hin, kisuldan chu ahahsa ahi na. Ajeh chu gam vang lai jeh in. Ahile chua kasumil thei lou, kalungthim tong kha jeh ham tile, kihou lou hel in kana che. Ipi jeh ham tia ahile, eiho lah hin, gollhang ne jeng in, na khut nam ti mo, khut nam ti. Ne jeng in. Chule jeng in hin, ama hi, hiche pa hi, Lui jou lou ding ko vang ding a kikoi ta jeh in. Ama hi, po na nasa ta ni, message an thot in. Jong le an vai lou in. Sum le pai, ama le, boipu hi, ana to an ho ho uvin. Hiti chun, ka chi. Ka chi min, Tulsa pat, chule, Tulsa pat mi thum bou ka chi min. Khulanga, mi li, Charlotte vel la a, eimi mi li toh, ka bang khom uvin. Hiche tah a chun, ka lungngai toh tah tah kile tuni. Mi phatah, ahilou le, koima setna jong seilou, koima himona jong seilou, mi jong demlou, kache, kache a, ache koma kabel a, thipa, tunia avui len na dinga, eimi mi seh kiham bou kilou, kilou khom hi. Kei tabang, mi dou lungphut na ijat kabol lou hitam, ahilou le, mi seh seh ijat kachan hitam, thileng mi ijat kikhom le, ti kagel ta. Abou jong hung nai. Ahi. Kasei lom lom na jui pham tai. Ipu ipa ten, kisul le kati aman manga hi, itobang dinmun ito teng ule, koi jong ato thei, ken jong kato thei, nang nato thei. Adang kanom sunga cheng hiuvin, emergency kou ding um nante, ama kou lou chun, atah tah lha ding le, nasopi nalai jong chun nalai jong ito tho. Na. Hiche va hi, lungset tah in, thina manna ahi, koima, avel vel a kikou lou a, igal ding kati sa. Nathip thei uvem, can you be silent, please? Na eu chan tua thu kasei sao ding, pui on ni lo. Hijeh a chu ken kasei nom chu hile, hoilai kona thi hi jong leu hen. Isopi chu isopi ve ve. Ache ding kichu dia, ikichu tho diu. Chule atamun ikichu tho diu. Chule avaipo, avaipo a chu ikisasa tho diu hi. Ina mu ngai lu na. Ipu ipa te. Gamsan a, hung vailhung lou, gamleng a, in lama phat a hung kile lou ngai le, jan a, meisa le kida luva, gammang a kahung ki na. Hiche kum a chu hoilai mun a, Kuki chanu chapa, vaithah na, vailhung ngeina, gentheina toh. Hiche nia hin keima kamopo e, lungset tah in, America gamsunga, thilpui a hung lutna, ipu ipa ten asei banga, kinungle lou ding, ati dan a. Numei kini kin neisa, akinungle ngai poi kiti dan ahi. I um hi tah jeh hin. Koi koi hilou le, koi pum koi chang chi umlou, ibonchauva hi, ngailutna neitah a pan la khom diu hi, kati lou hi. Ka chil chun, apachom tah a chil thiam tile. Vuilem ding govang ding pa chu, keiho kache jal uvin, phatecha chan kilom tah a kivui in. Akivuina chu, chuna chun, Pennsylvania Cemetery a chun. Amin jong chu Peter tia, Peter Thangmu ti ding pa chu, Peter Jamkhothang Haokip tin plan a chun phatecha in ache sese, Pa Seiminthang ahi, Golam Ejek ahi, keiho sese chu approve kabol uvin, ijat tia Pennsylvania Cemetery a che uva le, isopiu, hilai jong khat chu, Peter Jamkhothang Haokip chu akivui lem e, ti chu kabol u ahi. Hichu tabang, hoilai mun hijongle, nang phung nang chang ahilou le, kei phung kei chang ahilou le, nang houbung kei houbung ti louvin, genthei hile, hilai jong dingin, ibonchauvin kigosa jing ute. Chun, tua kiban chun, tuchun kuni man thei bang hin, achesa mi 46 in, ani kibang in, tunin Pathen lungset in, mi 100 in bang thei tauvin. Hichun kipa thu sei tagom a, kam nin lou ahi, gilkel ta ding jeh uvin chan in na tang in kakipah e, kun chu. Hin sao lah pon katin, mumun la sa kangai a, nang boi la sa kangai le. Ijong thusei sangin la kisang nan le sakao kim dam kati. Kathang nom thim in. Jani nunga thuchi kasei masangin chomkhat. Jani nunga Kuki Oldies ho thusim concert kangai a kahi le. Lunghel tah tah min. Tuni hon Christian hi hung hi nung uvin. Hitabang jol la ham, ahilou le lamngai la ham keiho hi. Isah ding a le kiphalam thim uvin na. Pastor kahin cho chu kisei hen nang le, na ngai ma thim ve ahin, alhangpi a chu, hinkho kiti a hi lunglen um ahi, golngai um ahi, hicho jong hi, gamngai la tong hi, hiche iha focus diu jong, kadei tho nalai. Hichun kei jong, thusei sangin, hiche laiya, Kuki Oldies a, ala sahna uva kaloipa ngai tai. La bol khat mai chu, Mumon in asei a chu, hiche la kasah le ani kin ahi le ti. Chusanga chu la hi kaga sah nom nom e. Ka umpi le na phun se. Ka umpi le na phun se. Ka la ha. Ching in chen phat na hi pon te. Ata ma ma chi. Ngai e chi mei na mai. Tun thu chia chi tau ken. Kei ka ngaito le ken ka dei pen. Ka vision and ka dream, i society uva dinga ding e. Eiho i nam sung uva dinga ka dei pen le ka dream khat sei ka ti. Hiche ipi ham tile, America a kilhun a hi mi akitam pon, i chua he kin sei ma chu ka kimanna chu first chu mi 16 ahi. Cha, hiche hi, tuna nana taona hi, ka nei jing, ahithei chan a hi, hiche America gam sunga hi, generation khat, nampi a dinga generation khat kisem doh thei na, ti hi, kana taona hi, hichun, mol mo mo in, ahithei thei din kana tong in, kana bol in, chu kisei na, ka hung jao kit jeh chun, angai ma jong min din, alhangpi a chun, hiti chu hin, tun Pathen lungset in, tunin, mi tampi hin um tauvin, tua ka project le ka taona hi, tukum kum lang kha ba khat in lekha them tah tah jong i lah uva kum na. Hia chu tun ipi hen lang natoh nathanna hi jong le ei hi, akilau thei lou ahi tai ti ka he ne. Hichun ahithei chan a hi, hiche gam sunga hi i generation phulut ding ti. Hia chu nungah gollhang ahung jouse, nupi upa ahung jouse hin, ahithei chan a hi, Cha hi na lah lah diu ka dei ahi. Cha lah louna dingin long na kikap kap uvin. Mizoram a lekha, news a ka simdoh na chun, nupi ho kikhopna ahi ti na sei uvin chu. Nupi ho in, cha tua kipat na tam nei ding ahi ti na. Tam nei ding, cha tam nei ding chu kithopi ding ahi. Hia chu, ahithei chan a hi, ahithei thei, cha tampi pi hi uvin lang. Chule, nungah gollhang jong kiham bol uvin lang, nupa ni kihouna chun ka ngai a kai le, nangho insung hiam mi jat in, keiho insung a mi jat in, eini vang song be bol e tina. Ka ja chu ahilou ding vang a ka thanom le jing in. Chuchu hichun, i generation u hi, chulai a i phulut u ahi tan, ahithei chan a i pun diu i ngaito diu ahi. Khantouna ding le punna ding hi ngaito diu ahi. Chuban kit na tua hi kum 16 tabang, kut in bol a jong, ahung sot nai pon, amavang Silver Jubilee. Kut Silver Jubilee, Kuki Inpi kut Silver Jubilee in bol lang pa khun. Hiche ahithei chan a mi 3000 beh kikhop ding ti hi, hiche hi target a i nei diu ka dei e. Bonchauvin kut chibai. Ahung a pen lam tabang ahi tai. Ahin, i pu i pa te ven a ahung a pen ahi koi tabang. Adin doh sa ji bang het ham. Pathen in phattheiboh lou, nasatah a kipana khat kamu khat chu, kigong hel a i chanu khat pa, i sopiu Silas in la asah pen ahung dingdoh chu, eiho dinga i future, i vision hi ding ham tin kagel e. America i hung hi, Pathen in ilungset nau, kiphondohna ding jong ahin, eiho kiletsahna ding, hoithona ding ahipoi. Pathen loupina phongdoh ding ahi, eiho hi Pathen in ilhan lou ahi tia, ilah diuva kahin seinom ahi. Tu ka topic ding chu ahile, Paipeh. Paipeh thu sei diu ahi tua hi. Paipeh kiti hi, khat, Lalboi. Paipeh lim. I pu i pa teu, aksih nau khat. Thuguh kisel, ihet u hinam. Tunia hi, alen mipi lhing, chapang ijao jeh pen, kadoipa hi chapang ho jong. Chapang ho dinga kahin sei ding ahi. Alen ho hin chapang ho hi ihil u hinam. Paipeh ipi kiseina ham che. Ijat mi bia ba. Paipeh kipoi. Paipeh kiti chu agong lama sei dingin. I pu i pa teu hin. Vaikon a che teng ule. Paipeh hi pasal hon akipoh hin. Chule numei hon. Longkai. Ijat bang pa hin. Hijeh Longkai kiti ham, hijeh hi numei hon apoh jui hi. Tunia hi ken kahin seinom chu i pu i pa te ve. ana dei u chu, aneo uva pat a hi, amaho bol bol hi, anung ana juisah uva, ana bolsah u hi. Paipeh kiti, achom lam hin sei kate. Paipeh kiti hi ipi pi a kimang am? Number one, vai kona che teng ule, paipeh hi apo uva. Hiche paipeh hi akivang kin le jui lou ahi. Ani na in, chule tu sunga bei program pa kipat nia pat a, achai ni gei, tuni chan, tu chan gei a eiho nau hi. Summarize kibol le na, agom lam in kisei le. Paipeh ahi, vaikon ihiuvin, ini nungjot teng ule paipeh a ipi kipoh uvem ti chu ahi kasei nom. Ipu ipa ten thuguh ana neiu chu, na paipeh a chu thilpha ahung kihetna dinga ipi nabol uvem? Nagol napai ho chu kakitet te nati man uvem, nasei sei uvem? Amaho dia thilpha lou nabol uvem? Ahitia chun nabol lou le, inlang najot teng ule na paipeh a ipi kiheng am? Hiche chu question ahi, dohna. Chapang ho het dinga vang chu ahile, abailam in kisei le, igol khat toh ikinah le ipi aphatchom nom am tina ahi. Ahi khat, ipu ipa ten thuguh asei u chu ahile, achaina, a conclusion kasei nom chu, mi paipeh a ihet masat le, ei paipeh a jong kiheng e. Hiche hi khat, amahon atahbeh beh a nabol u, atekah ding, ngaman a che teng ule, angaman lah chu ahoi pai chu mi paipeh a het. Hiche navetsah chu ipi ham tile, ama in langa che teng le, ama paipeh a chu kiheng teng ahi. Chule, eima in ikimat, ikipoh sanga min inpeh, in langa kipoh chu kipana sang loi ti chu athuguh ahin, hiche hi Bible in isim le, eiho Christian ten, Pathen in Abraham koma asei, ken phatthei naboh in katin, nang jeh a hi vannoi hi phatthei boh a chang ding ahi. Chule nangma phatthei naboh ho chu ken phatthei kaboh ding, nangma nasamse ho chu ken kasamse ding. Hiche hi thil thugil tah ahin, ipu ipa ten thugil hi ana het dan ahi. Eihon ihet u hinam. Hiche chu thugil ahi jeh a chu mi jouse koma seilou va, insunga chapang ho hi ana hil. Nahil jing u, akhang khang a nakihil peh peh ding ahi. Ihil u hinam ti chu ken tunia question kadoh. Tuna ihung uvin, ikinungle teng le ipaipeh uva ipi kiheng am? Eima ho kikhop mama ikinung khop am? Ahilou le, mi paipeh a apha ihet jeh uva chu, eiho dinga apha tah khat napaipeh a hung kiheng am ti chu ikidoh diuva kadei ahi. Hijeh chun achaina dingin, paipeh a ipi kihet ding ham ti chu khat bol u hite. Lalboi khat. Tunia isei diu thuchang chu hin tah un. Ibonchauvin, itouna mun uva jet langa toh, vei langa koma, ibonchan ding u hitin, chibai bol u hitin, mun um mi nahi e, tia itahsan nau, ikisonpiu, ipachat nau chu ikamchang in sei cheh u hite. Ibonchauvin bol u hite, ding soh kei u hite. Mi nahi e. Kipa umin. Tu chunga tuna kaulhah hi vangpha kakisai. 2004 a Houston a kut kibol a chu kei kana pan ahi. Tuni chan geiya kapan thei, Pathen a kon phatthei boh ahi tia kalah ahi. Ken kadoi kavetsah chu, ajou a, achaina, apatna kahin seipa chu achaina kahin ngah ahi. Ilah uva chapang neocha cha ho hi, ikhonung uva hiche kut hin bol jom ding jeh in, amaho dinga ibol thei u chu, eihon thilpha ipeh u le, ipaipeh uva thilpha hung kiheng ding ahi ti chu kasei nom. Pathen phatthei boh hita.